I le suafa manumalo o le Atua, ou te fiafia ai e faatalofa atu i le faamataifia o le tatou galuega aoao. Faatalofa atu i lana auauna taitai aoao, Pastor Alaimoana Uilipapu ma le faletua ma le nofo a alo. Tiute ma faiva alofia ao i le galuega a le Atua e le faigofie, faafetai i le Atua i Lona agalelei, fai ai ona maua le soifua manuia i lau susuga i le Taitai Aoao ma le Faletua. E fia foi e faatalofa atu i sui o le Komiti Aoao, lana auauna failautusi ma le faletua ma le nofo a alo, fiafia e faatalofa atu. Fiafia foi e faatalofa atu i lana auauna teuoloa ma le faletua ma le nofo a alo. Tiute ma faiva alofiaao o le galuega a le Atua e le faigofie, peitai faafetai i le Atua i Lona agalelei, fai ai ona agalelei le soifua ma lo tatou ola, aua tiute ma faiva alofiaao o Lana galuega. Fiafia foi e faatalofa atu i susuga i Taitai Matagaluega e fia ma outou faletua, galuega a le Atua, fiafia e faatalofa atu. Le salafa ma le lavaloa o le galuega a le Atua i itu e fia o le lalolagi, fiafia e faatalofa atu ma faafeiloai atu i le faamataifia o le galuega aoao, ia tiute ma faiva alofia ao le galuega a le Atua, o a e manumalo ona o le mafutaina e le Atua o lo outou soifua ma lo tatou ola, fiafia e faatalofa atu. Faapitoa foi le faatalofa i se uso, se tama, se tina, se tuafafine, ia o maua o le tatou polokalame ma tatou sauniga i lea aso ma lea aso, fiafia e faatalofa atu i le suafa manumalo o le Atua, talofa, talofa, talofa lava. O le a talaina lenei sauniga i le viiga o le Atua ua saunia e le aufaipese. Sa O le au saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama paia e o lo o afio mai le lagi, o oe lava o le Tupu aoao o lugana atoa ma lalo nei, o le Atua o ananafi, o le aso ma a taeao e le liliu lava lau afio. O matou olioli lava i lenei afiafi, matou te faafetaia lau afio, auā o lou alofa, o lou alofa ua sili lava lea mo i matou o lau fanau. A o agai atu lenei paneta i ona taimi faaiu ma ona taimi uiga, matou faafetai o lo o i ai le avanoa mo le fanau tagata, matou te auauna ai ma faia lou lava finagalo, a o matou i ai i taimi faaiu. Ua matou talaina lenei sauniga a le Atua, ua matou mua'i ole i le agaga o lau afio e fesoasoani mai. Se vaega o lau afioga la matou saili ai pe se a lou finagalo mo i matou. Ia saunia i matou i galuega lelei i lenei tausaga ua amataina. Sili le taeao faaulo ua e saunia mo i matou, o le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia i lau auauna faatauvaa ma le vaivai lava i lenei afiafi. Sili ona e faamanuia i lau galuega aoao i le faafofoga i lenei afiafi. I lou lava suafa ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le a maua se feau faamalosi o le tamaga i lenei afiafi mo i tatou i le tusi o le Feagaiga Tuai, lua le Nofoaiga a Tupu o lona mataupu e 18. Amata le tatou faitau i le fuaiupu e 28 seia faagata mai le fuaiupu e 34. Lua le Nofoaiga a Tupu o lona mataupu e 18. Amata le tatou faitau i le fuaiupu e 28, ia seia faagata mai le 34. Maua sou taimi mo le sefeina o le tatou taimi, ia ona e saili lea ma faitauina le tatou tusi faitau. A ua ou filifilia le fuaiupu e 29, o le fuaiupu lea ua filifilia e fai ma autu o le feau faamalosi i le afiafi o le tamaga, a o tatou i ai i tiute ma faiva alofiaao o le feau ma le galuega a le Atua. Faapea lona faitauina, Ua fai atu le tupu o Isaraelu iā Iosefatu, Ou te ofu ese au ma alu i le taua, a ia e ofu oe i lou lava ofu. Ona ofu lea o le tupu o Isaraelu i ofu ese, ona latou o lea i le taua. O le faamatalaga a le tupu o Isaraelu o Aapo, i le taimi a o tupu Aapo i totonu o Isaraelu ina ua vaevaeina ituaiga e 12 o Isaraelu, vaega 10 la lea na o i le pito i luga, i le vaega taimi lea ua tupu ai le tagata lea o Aapo. A o Iuta fai mai o lo o tupu ai Iosefatu. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Sa fesootai gafa o Iosefatu ma Aapo, ae faitau le Tusi Paia fai mai le afafine o Aapo sa nonofo ma Iosefatu. Na i ai lea o le polokalame a Aapo e manao ina ia la fesootai ma la mafuta ma le tagata lea o Iosefatu po o le tupu o Iuta. Na ia tapenaina lea o faiga ai taumafataga e faatali ai le tupu o Iuta. Ae i ai se mea o lo o manao i ai le tupu o Aapo, le tupu o Isaraelu, e fia faailoa iā Iosefatu e pei ona tatou faitauina i le tatou mau o le autu o le feau i le afiafi lenei. Pei ona ou fai atu, a i ai sou taimi ona e faitau lea i le tatou tala. Ae ua ou filifilia le fuaiupu e 29, o le faamatalaga lea a Aapo na fai atu iā Iosefatu, pe la te o i le taua, manaoga o Aapo, ina ia la o ma Iosefatu, ae avatu ofu o le tupu o Isaraelu e ofu ai Iosefatu. Aisea? O le taua a Suria ma Isaraelu, tasi lava le tagata o lo o aim ai le taua. O lo o aim i ai au taua Suria na o Aapo o le tupu. Manatu lea o Aapo e lelei ona avatu ona ofu, ona ofu tupu, ofu o le tupu e ofu ai Iosefatu ae o i le taua. Ona faamuamua lea i luma o Iosefatu, aisea? O le lagona o Aapo ina ia tuliloa e Suria Iosefatu o ia o le tupu. Fai mai lea o le faamatalaga e pei ona i ai, manatu lea o Aapo, e lelei ona ou ofu ese i le taua. Le togafiti o le tagata ua fai e manatu o ia e lelei. O le a tatou o i le feau ona tatou malamalama ai lea i le feau i le afiafi lenei. Fautuaina lea o le feau i le afiafi faamalosi mo oe ma au i le afiafi lenei. Aua e te ofu ese i le taua. Sister, a o tatou i ai i le tauina o taua o lenei tausaga 2021, aua e te ofu ese i le taua a le Atua. Aisea? E le faigofie le taua lea ua tatou i ai. Mavae taua o le 2020, e le faigofie. A o lea ua sagai mai ia taua o le 2021, tauina o taua o le galuega a le Atua e le faigofie. Fautuaina lea o le feau i le taeao i le afiafi lenei. Aua e te ofu ese i le taua. Aisea? E le faigofie. Tatou o i le tatou feau ona tatou malamalama ai lea. I le leaga o le mea o le ofu ese i le taua, a o alu le taua, o le taua e le faigofie. A tau loa le upu o le taua, o oti na tagata le mea e maua ai. O le manua, tulou, e motu lou lima, e motu lou vae. Ia se i tulou e afaina lou tino. E talanoa loa le taua, e le faigofie aisea? O lou tino atoa o lou mafaufau e ave aua le tauina o le taua. E faapena le tauina o le taua a le galuega a le Atua i lenei tausaga. E le faigofie. Mou atu le 2020 sa aumai foi taua o le galuega a le Atua e le faigofie. Aisea? E tau le fanau a le Atua ma au o le tiapolo. Ita tele le fili ma le tiapolo i le feau ma le upu moni a le Atua. Fautuaina lea o le feau faamalosi i le afiafi, aua e te ofu ese i le taua. Sister, aua e te ofu ese i le taua. Faapena foi le failauga, failauga, aua e te ofu ese i le taua a le Atua. Tatou faasolo. Vaega muamua o le feau faamalosi mo oe ma au i le taeao lenei, le afiafi lenei. Mariko 10, fuaiupu e 50. Ona tiai lea e ia ona ofu, ua tu i luga ua sau iā Iesu. Vaega muamua o le feau le afiafi lenei, toe vaai ou ofu, ofutau, toe vaai ou ofutau, pe te le o sau ma ofutau o le 2020, e te tau ai i le 2021. Vaega muamua, toe vaai. Faapena foi le failauga i le afiafi lenei, toe vaai ou ofutau, failauga pe te le o sau ma, ma ofu tau o le 2020 e te tau ai i le 2021. Aisea? Ua tatou savalia taimi faigata, o lea ua count tausaga faaiu o le, o le feau ma le galuega a le Atua e le faigofie. Mai lea o le tusi a Mareko lona mataupu 10 fuaiupu e 50, Ona tiai lea e ia ona ofu, ua tu i luga ua sau iā Iesu. O le tala ia Patimaio le tauaso, le atalii o Timaio, tala masani. Na iloa loa e, e Patimaio o Iesu lea ua i totonu o Eriko la, fai mai la, la tea ese Iesu ma Eriko, ae faalogo. Aisea? Patimaio e, E i ai ona manaoga faapitoa e po lana vaai. Ae sa poto lana faalogo aisea? E iloa lelei e Patimaio ua na o Iesu lona mapusaga. Mai loa lea, ua ona tiai lea e ia ona ofu. Ua tu i luga ua sau iā Iesu. Le taua o le tagata e alu iā Iesu, fai mai, Toe vaai ou ofu, toe vaai ou ofu tau. Vaai ou ofu pe faamata o e ulufale mai le 2021 ma ou ofu tuai. Faafefea ona iloa? A lea e iloa ia Patimaio, Patimaio fai mai na ona faalogo ou valaau Iesu, tatala. A o le ofu o Patimaio, o le ofu talaloa fai mai o lana masani o le aisi. O le mai a le tupe, tuu tonu i le taga, mai le meaai, tuu tonu i le taga. Ae na ona valaau lava o Iesu, fai mai, tu i luga Patimoe tatala lona ofu tuu i lalo, ae alu ia Iesu. Faafofoga la le taua o le, o le, o le aveese o le ofu tuai lea. Patimoe faalogo ia Iesu, ona savali loa lea ia Iesu. Faafofoga le fuaiupu e 48, Ona matuā vavao atu lea o tagata ia te ia, ia faalologo ia, a o ia ua atili ona alaga. Le aloe o Tavita ia e alofa mai ia te au. Ua le toe amanaia e Patimaio le vavao po o le vavao o tagata, aisea? Ua tatala lona ofu tuai. Pau lona manaoga, e fia oo ia Iesu, e fia ola. O mafuaaga lena e tatala ai e Patimaio ona ofu tuai. Le i toe ago lea o Patimaio i le vavao. Faamata i lenei tausaga o e sauni foi e te vavao i le galuega a le Atua. Faamata ua e sa, tapena i le 2021 e se sau e te vavao, e te vavao. Amene. Filipe 2, fuaiupu e 3. Aua ne i faia se mea e tasi ma le finau vale, ma le mitamitafua, a ia taitasi e outou ma manatu ma le loto maualalo, ua sili nisi uma ia te ia. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo ia Filipi, Aua ne i faia se mea e tasi ma le finau vale. Aua e te finau le finau o le vale. Aua ne i avea lou atamai e te finau ai. Finau o le vale. Lua. Ma le mitamitafua. Galuega a le Atua, manatu i le taeao lenei. Aisea? Aua ne i avea tatou ma tagata e finau vale. Aumai le taitaiga o le galuega a le Atua e taitai o le galuega, ae avea lou atamai ma lou poto ona e finau ai ai lea. E, aua le tatou te finau i le finau o le vale. O le a le, le mea ua aumai e le taitaiga o le galuega a le Atua e taitai o le galuega, tatou alu ai. Aisea? Aua e te finau i le finau o le vale. Aisea? E mafua ona e te mita, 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 mita vale. Ae fai mai le faamatalaga a le aposetolo, a ia manatu ma le loto maualalo, ua sili nusi uma ia te ia. Amene. 2 Timoteo e 3 fuaiupu e 2. Auā e avea ma e alolofa iā i latou, faafofoga foi la pe afai e le, le talaina ofu tuai. Auā e avea ma e alolofa iā i latou lava. O e mananao i tupe, o e loto vii, o e faamaualuluga, o e upu leaga, o e le faalogo i matua, o e le faafetai, o e le amio, e amio leaga. Aisea? Mafua ona o le le talaina o ofu tuai, se i tulou, faapena foi le failauga ia i le afiafi lenei. Feau faataua mo i tatou. A o tatou i ai i taua o le feau ma le galuega a le Atua 2021 e le faigofie. A o le tatalo i le Atua i le ta, le afiafi lenei, ina ia tatou maua le onosai ma le faamalosi i le feau ma le galuega a le Atua. Lua Nofoaiga Tupu 18, fuaiupu e 33. Vaai le, le, le leaga o le mea o le tagata ae ofu ese i le taua. Faafofoga la i le Tusi Paia. Ua soona fana e le tasi tagata lana u, ua lavea ai le tupu o Isaraelu i le soo o le ofutau a mea. Ona fai atu lea o ia i le taitai o ona lona Kariota, Inā liliu ane ia o lou lima ina ia e ave ia te au i tua o au, auā ua ou manua. Faafofoga le togafiti a Apo lea na fau, lea na faamuamua ai Iosefatu avatu ofu o le tupu o Apo, e ofu ai Iosefatu. Alu loa le taua. Faafofoga mo le leaga mo le tagata e ofu ese i le taua. Sa i ai le isi tagata fai mai a o alu le taua, ua te i Iosefatu i le sio e tagata o Suria, manaoga o Suria, vaai na o le tagata la e ofu i ofu tupu e tuli e fasioti. Te i Iosefatu la e alu lava i le sofanua ae, ae sio e le autau o Suria. E e loa i le Atua. Mai na e e i le Atua. Faaliliu loa e le Atua ia, ia tagata ia ua sio i. Na mea sa i ai le isi tagata e le iloa po o se faavalevale po o se tagata sa tafaofao i le tau. Fai mai sa soona fana, e fana i le, mai sa soona fana ana au i le lagi. Ua te i a Apo la e alu i sofanua ae tu ai le au. Aisea? O le leaga o le tagata e ofu ese i le taua, lea, tu ai le au. Le galuega aoao i le afiafi lenei, a o sagai mai ia tiute ma faiva alofia ao o le 2021, aua e te ofu ese i le taua. Se i tatala laitiiti i tua ia le uiga o le ofu ese. Aua e te faitio i le galuega a le Atua. Aisea? I ai nisi o lo o nonofo i tofi maualuluga o le galuega a le Atua, pau a latou mea e fai, o le faitio i le taitaiga o le galuega a le Atua. E le i tofia i tatou e faitio i le taitaiga o le galuega a le Atua. Aisea? Aua le finau vale. Aua le mitamitafua, a ia manatu le tagata ma le loto maualalo ua sili nisi uma. Ona manuia lea o le galuega a le Atua i le 2021. Manuia lea o le feau ma le galuega a le Atua i le 2021. Le faigofie la le tagata e ofu ese i le taua. A lea? Mai sa soona fana le aua le tasi tagata. Alu atu lava misi ma le uamea ae tu tonu, lea, tu tonu lava i le va o le va o le soona o le ofu uamea. Ia, ou te iloa sa tu i le fatu. Mo le tagata e alu i le taua ae ola, e fai togafiti i le taua. E alu i le taua ae fai excuse i le taua. E alu i le taua ae fai mea valea i le taua. E mafaufau i auala sese a ina ia maua ai ni ana mea ae oti ai le autau a le Atua. Amene. Ia, tatou o i le vaega lona lua o le feau i le taeao, le afiafi lenei. O le fesili la ua tulai mai i le afiafi, a o le a la ofu e faaaoga i le taua? Failauga, o a la ofu e faaaoga i le taua? Fesili na e tatalaina ai le feau i le afiafi lenei, o le a tatou o i le Tusi Paia. 2 Korinito 10, fuaiupu e 3 ma le 4, mau masani. Aua e ui lava ina matou savavali i le tino, matou te le tau faaletino. O a la ofu e tatau ona tau ai failauga? Lea ua tali le Tusi Paia, faapena foi ia le failauga i le afiafi lenei. Manao le Tusi Paia ina ia ofu le failauga i ofu ia ua aumai e le Atua i le afiafi lenei. Aua e ui lava ina o matou sa, faamatalaga a le Aposetolo fai atu ia Korinito, Korinito, e ui lava ina o matou savavali i le tino, tou te vaai mai ia matou lea e savavali atu, ae matou te le tau faletino. Ae a? Fuaiupu e 4. Aua o auupega lo matou nei taua, e le faaletino ia, ae faamalosia e le Atua e lepeti ai Olo. Taua lea o ofutau ua aumai e le Atua i lenei tausaga. Auupega lo matou nei taua e le faaletino, ae faamalosia e le Atua. Tausaga lelei 2021 e le faigofie. Pei ona ou fai atu o lea ua amata ona count ia tausaga mulimuli o le soifuaga ma le la savaliga a le upu moni a le Atua. Tatou te le mailoa lenei, le ogatotonu o lenei tausaga pe faamalosia le Aso Sa, a o le taua lea, vaai o tatou ofutau. Ia sui le tausaga, sui ma tatou ofutau. Lea, aumai auupega e le Atua. Tatou te tau ai, faamalosia e le Atua le peti ai Olo. Efeso e 6 fuaiupu e 11, Ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia o le tetee atu i togafiti a le tiapolo. O le taua lea o le galuega aoao i le afiafi lenei, lea, ia outou oofu i ofutau atoatoa mai le Atua. Aua e te ofu i ou ofu e te masani ai i le feau ma le galuega a le Atua, ae ofu i ofutau ua aumai e le Atua. A penā foi le failauga. Ofu i ofutau atoatoa ua aumai e le Atua. Aisea? Ina ia mafai ona tetee i togafiti a le tiapolo. Kolose muamua fuaiupu 11, Ia faamalosia outou e le malosi uma lava, e tusa ma le malosi silisili e iu, e iu i le onosai uma lava ma le faaatoatoa ma le fiafia. Lea, taua lea i le afiafi lenei le galuega aoao. E faamalosia outou i le malosi uma lava e tusa ma le malosi silisili. Aisea? Fai mai e iu i le onosai. Taua o le tagata e faaaoga ofutau mai le Atua. Vaega e tolu, po o le vaega mulimuli o le feau faamalosi i lenei afiafi mo i tatou, a o tatou i ai i lenei tamaga, tatou i ai i sauniga o le tamaga i lenei afiafi. Vaega mulimuli po o le vaega e tolu, e manumalo le taua pe a faalagolago i le Atua. Le galuega aoao i le afiafi lenei, e manumalo le taua, taua o le galuega a le Atua 2021 pe afai e faalagolago le sister i le Atua, pe afai e faalagolago auauna a le Atua i le Atua, pe afai e faalagolago tagata uma i le Atua. Manuia lea o le taua, o le a tatou o Tusi Paia. Faamasino e 7 fuaiupu e 20 o le tala masani. Na ona faamanatu mo oe ma au i le afiafi lenei, ia aua lau faafofoga maimoa i le afiafi lenei. Mai ona ilia lea o pu e au e tolu, ma latou taia kate ua uu foi sulu i o latou lima tauagavale, a o pu foi i o latou lima taumatau e ili ai ona latou alalaga atu lea o le pelu a Ieova ma Kitiona. Taua o le taua e faalagolago i le Atua i sea? Na filifili e le Atua tagata e 300 i le taua. E na matua filifili e le Atua tagata e i ai o latou loto, tagata e o faamaoni i le taua. A lea e i ai le tala lea na tatou. Ae ina ua faafofoga mai le Atua i le lagi, ona afio mai lea o le Atua e tau le taua. Faafefea ona iloa? O fea ni mea na o le taei o kate, ili le pu ma pepese ae manumalo le taua. Ae fai mai o kata ia na ona taei lava o kate pei o pomu, papa o pomu. Aisea? O le taua e faalagolago i le Atua, e au i ai le Atua. Sister i le afiafi lenei, manumalo le taua pe a faalagolago i le Atua. Aua tatou te faalagolago i le malosi. Aua tatou te faalagolago i tagata. Faalagolago i le Atua. Lua Nofoaiga Tupu e 20, fuaiupu e 22, tala masani. Ua latou amata ona pepese ma vivii atu, ona tuu atu lea e Ieova o au e tatanu e tau ma le fanauga a Amoni ma Moapi, ma le mauga o Seira. Na omai e tau mai uta ua fasia i latou. Tala masani, tala taimi o tupu Iosefatu. Aisea? Na saili Iosefatu i le Atua. Faapena le feau ma le galuega a le Atua i le taua lea ua tatou tauina, a tatou le saili i le Atua, e le manuia le taua a tatou tauina. O taua o le feau ma le galuega a le Atua i lenei tausaga. Aisea? O lea ua tatou i ai i taimi faigata ua pesi mai faamai, ua saumaoge mea e tutupu i le soifuaga nei. Ua amata ona uma le taimi a le Atua. a o le faalagolago i le Atua. Fai mai, faafofoga mai le Atua ona, ona o, fai mai ua i ai autatanu a le Atua. Autatanu ia a le Atua na tauina le taua a Amoni ma Moapi. Fesoasoani le Atua i le, i, i lona nuu. Ona aumai lea e le Atua autatanu. Taimi faaiu o le galuega a le Atua e afio mai le Atua e tau mo oe ma au. Tagata ua filifilia e le Atua. Aua le upu moni a le Atua. Salamo e 34 fuaiupu e 7. E tō lauapi agelu a le Atua a Ieova e siosiomia ai o e matatau ia te ia, e laveai foi e ia ia te i latou. Taua o le afiafi lenei. Faalagolago le taua. So o se polokalame lava o le galuega a le Atua, aisea? E le o toe faigofie. O au uma a le fili ma le tiapolo, o au uma a le pogisa, ua faasagatau i le upu moni a le Atua. Aisea? O lea ua tatou i ai i taimi faigata, taimi uiga. Aua ne i galo ia te oe, fai mai le Afioga a le Atua, E tolauapi agelu a Ieova e siosiomia o e matatau ia te ia. Oe o le tagata na filifilia e le Atua i le taimi fai, e te tau, tauina taua o le galuega a le Atua i taimi fai, aua e te popole. Mai tolauapi agelu a Ieova e siosiomia o e matatau ia te ia, e laveai foi e ia ia te i latou. Amene. Isaia e 43, fuaiupu e 18, mau mulimuli o le tatou feau faamalosi o le tamaga i le afiafi lenei. Aua tou te manatu i mea muamua, aua foi tou te mafaufau i mea anamua. Faauta, fuaiupu e 19, faauta ou te faia se mea faatoa iloa e tupu ae nei lava. Tou te le iloa ea, e moni, ou te faia se ala i le va o lafulafuā ma vaitafe i le nuu naumati. Le nuu o le Atua ma le fanau a le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Atua ia Isaraelu, Isaraelu, aua tou te popole, aua tou te toe manatu i le mea na ou, na ou taitaiina mai outou, na ou tatalaina le sami ulaula ae savavali ai, na ou faapuna mai le vai, le vai i le papa ae feinu ai. Tele vavega na faia e le Atua. Fai mai lea o le Atua ia Isaraelu, Isaraelu, aua le manatu i mea anamua, aua le manatu i mea ua tuanai. Ae ou te faia se mea faatoa iloa mai ou te faia ne ala, e moni ou te faia vaitafe i totonu o le, o le vao lafulafuā, vao naumati, nuu naumati na te faia ai vaitafe. Totonu o le toafa e faatafe ai e le Atua vaitafe, aisea? O mea sa leai e fai, e faia e le Atua, aisea? Aua le manatu i mea ua tuanai, aua le manatu i mea anamua. Ou te faia se mea faatoa iloa, faapena le galuega a le Atua. O lou soifua ma lo tatou ola, o lea ua tatou i ai i taimi fai, aua tatou te popole. O lo o soifua le Atua, o Ia e ou le upu moni, o Ia na te saunia auala e puipui ai Lana fanau. A lea ua molimau le Atua i le afiafi lenei. Tou te le iloa ea, e moni ou te faia se ala i le vao lafulafuā. E fai, e fai e le Atua le va, le, le ala i le vao lafulafuā, e fausia e le Atua vaitafe, e tafe i totonu o nuu naumati. Mai lea o le Atua, aua tou te manatu i mea ua tuanai. 2020 ua sola, ma ona tiga, ma ona faigata. Ae tuli lo tatou ai i le lumanai, aisea? Ua o lea ua tatou i ai i taimi faigata, ma taimi uiga o le soifuaga nei, ua uma le taimi a le Atua. Autu o le feau faamalosi i le afiafi lenei, aua e te ofu ese i le taua. I le Suafa o Iesu. Amene. Saunia le tatou tatalo faaiu. Tumau mai o matou luma le manuia ma le alofa silisili ese o Oe le Atua le Tama, le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.